Ko e kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakatapu atu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, haʻa taki lotu. Pea pehē ki Tonga kotoa pē, ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia ʻi hoʻatā ni, ko e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ʻoatu fakauike pē mei heni, ʻoku ou ʻi heni ʻi he hoʻatā ni, pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Mālō muʻa ʻetau maʻu e ʻaho ni. ʻOfa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, pe ko ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻoku aʻu atu ki ai ʻetau polokalama ko eni, mou kātaki ʻo toki share atu pē ʻetau polokalama, ke tau ʻinasi kotoa ai ʻi he houa ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou loto ke u talitali lelei ʻa e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka ki Senē, ʻAositelēlia, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku lelei e ngaahi ngāue kotoa pē, ʻoku ou ʻiloʻi ko ʻeta polokalama fakaʻosi naʻa tau fakahoko ia ʻi he fakaʻosi taʻu, naʻe fakahoko ai ʻetau malanga fakaʻosi taʻu ʻi he taʻu kuo maliu atu, pea tau mālōlō mai ai ko e toki kamata eni he uike ni e ngaahi polokalama atu pē mei he Vipon Media. Pea ko ia ʻoku ou fiefia he faingamālie ko e ʻaho ni e Faifekau, ke ta toe kau fakataha he hono kamataʻi ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ko e taha e ngaahi polokalama ʻoku manakoa ʻaupito ʻe he kāinga ʻoku nau fanongo ai, tautautefito ki he ngaahi vīsone ko ia ko e ngaahi pōpoaki kuo foaki atu ʻe he Laumālie, lava ke ta fakahoko ki he kāinga ʻo nau fanongo ki ai. Fēfē hake Faifekau, fēfē hake ʻa Senē, pea mo e toʻu mahaki ko eni kuo tō, kuo tau toe aʻu mai eni ki he faʻahinga kalasi ʻe taha ko e Omicron, ʻa e kalasi ko eni ʻo e COVID-19, fēfē hake ʻa e fai fatongia pea mei hena. Mālō ʻaupito Solo, pea teʻeki ai ke lave ke kamata ʻeta polokalama ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e faingamālie ko eni ke tuku atu muʻa ha kiʻi fakamālō tuʻa mo māʻulalo pea mei he polokalama ko ia ʻa e Fafangu ʻo Saione, makatuʻunga koeʻuhi ko hoʻo fakakakato ʻi hoʻo Vipon Media ʻa e malanga fakaʻositaʻu ko ia naʻe fai ʻe he Fafangu ʻo Saione ʻi he pō 31 ʻo e 2021. Pea ʻi he ʻaho ni foki, ko eni kuo ta tūʻuta mai ki he taʻu foʻou, pea ko hangē pē kuo moʻoni ʻeta misi, he naʻa ta talatalanoa foki ki he fuʻu fale ngāue ko ia ʻo mate, ʻi heʻene kokolo ko ē ʻa e kakai ʻi he mate, ka naʻe ʻi ai ʻeta vīsone pea mei he taʻu kuo hili, ke ta toe maʻu muʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ka ta hoko atu ʻi he taʻu ni, ko hono ʻuhinga ke fakaaʻu ʻa e ngaahi pōpoaki kotoa pē, ki he Kalisitiane kotoa pē, tangata lotu kotoa pē, tangata tui kotoa pē, pea ki he kāinga Tonga kotoa pē. ʻA e fānau ʻa Tupou, pea mo houʻeiki, kau nōpele, kae ʻumaʻā e Fale Alea, pea mo e kāinga Tonga kotoa pē, kau taki lotu kotoa pē, ʻi he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē ʻi Tonga. ʻOku ʻoatu ʻa e fakakakato ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ni, pea mei he kamataʻanga e polokalama. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou fiefia Solo, koeʻuhi ko ʻeta maʻu ʻa e faingamālie ʻi he pongipongi ni, ke hoko atu ʻa ʻeta polokalama, kuo ui kitaua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ta hanga ʻo fakatokanga, ke tā e Fafangu ʻo Saione, ke fakaaʻu ki Tonga ʻoku ʻi ai ʻa e faingataʻa lahi, ʻoku fehangahangai mo Tonga he ʻaho ni, ka ko e fekau lahi ko ia ʻe ʻilo pē ia mei he fofonga e ʻOtua, ʻe lea mai e ʻOtua ʻi he maʻu fakahā, ke tala ki he kakai, kuo ʻosi mateuteu pē ʻOtua ia ki heʻene kakai, ke nau fakahoko fekau. Pea ko ia ʻi he pongipongi ni ʻi Senē, ʻi he fai fatongia Solo, ʻoku fuʻu ʻafu ʻaupito, ʻaupito mo vela e ʻea ʻi Senē, ka ʻoku maluʻaki ʻuha, teuteu ki he fuʻu ʻuha lahi ke haʻaki. Pea ʻoku kamata pē ia ʻi heʻeta polokalama pea mo ʻene tōtōkaki mai ʻa e ʻuha, ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kehe hono natula e ʻea, ʻoku teu ki he ʻuha, ka ʻoku kei fai pē ʻa e degrees ia ko ē ʻa e ʻea ki he toe vela ange. ʻOku pehē ʻa Senē ʻi he efiafi ni. Mālō Solo. Moʻoni lahi ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e meʻa fakafiefia ia, ʻa e lava ke mahino ʻoku lelei pē meʻa kotoa pē pea mei hena, lava ke ta toe aʻu mai ki he kamataʻanga ko eni naʻe fai pē foki ʻa e fakahua pea mo e ʻamanaki ke toe maʻu pē ha ngaahi faingamālie moʻui ke ta hoko atu e polokalama ʻi he taʻu foʻou ko eni. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ko ia e ngaahi pōpoaki mo e ngaahi talafekau fiemaʻu ke fakaongo atu pea mei he polokalama ko eni. Ke ngata ai e Faifekau, ʻoku ou tui kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fanongo ki he polokalama ko e ʻaho ni, ka naʻe teʻeki ai ke nau fanongo ki he malanga fakaʻositaʻu ko ia naʻa ta tuku atu ʻi he ʻaho 31 ko ē ʻo Tīsema, hangē ko ia naʻa ke fakahā mai. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke nau toe foki ki he foʻi tepi ko eni, ʻoku maʻu pē foʻi tepi ko eni ʻi loto ni, ʻi he peesi ko eni ʻa e Vipon Media, pe ko e tatau pē Facebook pea mo e YouTube, ʻoku maʻu pē ai, ʻoku ou tui ʻoku maʻu pē pea mei he tūkunga ko ena ʻoku mou ngāue mai mei ai. Te nau malava pē ke nau foki ki he foʻi tepi ko eni ʻo fanongo ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e pōpoaki mahuʻinga ai, ʻoku ou manatuʻi pē he taimi naʻe hoko ai ʻa e fakatamaki ʻi Tonga, ʻoku ou manatuʻi pē pōpoaki ko ia naʻa ta fakahā naʻa ke lava ke ke malangaʻaki ʻi he malanga fakaʻositaʻu, pea pehē foki kia kinautolu e kau faifekau naʻa nau kau mai ki he malanga ko eni, ʻa e ngaahi pōpoaki ko ia naʻe huʻu taha pē ngaahi pōpoaki ko ia ke fakatokanga ki he meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko ki he fonua, pea ko eni kuo hoko. E Faifekau, ʻoku ou loto pē ke ta fononga atu ai, ko e ʻuhinga ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke loto ha taha ia ki he fakatamaki ko eni kuo hoko. Mole ngaahi moʻui ai Tonga, pea ʻoku mole ngaahi ʻapi nofoʻanga, pea ʻoku uesia kakai tokolahi, uesia e fonua, ʻoku ʻikai ke loto ha taha ia ki ai, ko ʻetau lotu ia mo ʻetau fakaʻamu ke hao mo malu e kāinga pea mo e fonua. Ka ko e ʻuhinga ko e pōpoaki mo e faʻahinga talafekau ko ē ʻoku ʻoatu he polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku ʻikai ke toe afe ʻa e pōpoaki ko eni pea mei ha toe taha, pea mo e faʻahinga fakakaukau, ko e ʻuhinga ke ʻoua te fakahā, ʻoku mahuʻinga ʻa e pōpoaki ko eni ke ʻave ki he kāinga. ʻOku ou loto ke ta hoko atu pē ai ʻeta polokalama ʻo fakatatau ki he tuʻunga ko eni ʻo e puna e moʻunga afi, pea mo e pehē foki ki he hake ʻa e peau kula ʻo ne fakahoko e maumau ko eni, ʻi hoʻo fakafehoanaki ki he malanga fakaʻosi taʻu ko ia naʻa ke fakahoko pea mo e kaungā malanga ko ia ʻi he ʻaho 31 ʻo Tīsema. Mālō ē Solo, mālō ʻaupito koeʻuhi ka tau fakakakato muʻa ai. ʻI he kamataʻanga ʻo e polokalama ko ia ʻa e Fafangu ʻo Saione, ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku ou fakafiefia foki Solo, he taumaiā ʻoku mole ha foʻi kohi, pea mei he kupuʻi lea kotoa pē naʻa ta tuku atu ki tuʻa. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ta lau poini kitaua he lea taʻetaau mai, pea ʻoku ʻikai ke ta lau poini he ʻia kinautolu ʻoku nau fakaʻapaʻapaʻi, pe naʻa nau tali lelei e fekau, pe naʻe ʻikai ke nau tali lelei e fekau. ʻOku ʻikai ko ʻeta poini ia, ko ʻeta poini, ko ʻeta manavahē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻeta manavahē ʻa taua ki he tuʻi, tapu pea mo ʻEne ʻAfio, kia King Tupou Ono, pea mo hono fale, pe ko e kau nōpele, pe ko e taki, pe ko e kau palēmia foʻou, mo hono puleʻanga ko eni. Ko hota fatongia ke fakahoko ʻa e fekau mei he ʻOtua kia Tupou Ono mo e kāinga Tonga ʻo tala. Naʻa ta fakahoko ia he ʻaho 1 ʻo Sepitema ʻo e 2021, ko ʻeta fuofua polokalama ia, naʻa ta fakahoko ai e ngaahi fekau kia Tupou Fā, Tupou Nima, pea naʻa ta hanga ʻo fakamatala ai e motu ʻa e fuka, pea naʻa ta lave ai ē Solo ki he houhau lahi ʻa e ʻOtua ʻi hono toe fakatau atu e koloa ʻo e fonua mo Tonga ʻo aʻu foki ʻo fakatau atu mo hono kakai, pea ʻikai ngata ai. Ka ʻoku houhau e ʻOtua ʻo ʻomi e fekau lahi ko eni ke tala ki Tonga ke nau fakatomala, fakaefuefu, pea nau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Foʻi fekau ia naʻa ta tala he ʻaho 1 ʻo Sepitema ʻo e 2021. Pea talu mei ai ʻeta hanga ʻo fakatokanga ʻa e ngaahi faingataʻa ʻe fetaulaki mo Tonga, ʻo kapau he ʻikai ke nau fanongo ki he Fafangu ʻo Saione. Pea tau aʻu mai foki ki he malanga fakaʻosi taʻu, ʻo fakahaaʻi ai ʻa e tokanga mai ʻa e ʻOtua ke fai e fakaefuefu mo e fakatomala. ʻE Solo, ko e fonua lotu ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai mo hono fuʻu kau māʻoniʻoni. Pea ʻoku ta fakaʻapaʻapa kakato ki he kau māʻoniʻoni ʻo e fonua, mo hono kau taki lotu. Ko e meʻa kehe ʻa e fekau ia mei he ʻOtua. Ka kuo ui ha tokotaha ki he tala fekau, ko e foʻi mafai fakapalōfita ia. Pea kuo pau ke tuʻu e palōfita ʻo fai hono fatongia, ke lea fakatokanga ki he fale ʻo Tupou, mo houʻeiki, tala ki he palēmia mo e puleʻanga, ʻenau tōnounou. Fakatokangaʻi ange naʻe taaʻi lahi ʻeta polokalama ʻo pehē ʻoku ta fai fakamaau. Pea ʻoku hoko ʻeta lotu ʻa taua ke ta fakamaau e kakai, ʻikai. Ko e puleʻanga ʻIsileli, naʻa ta lave ki ai he ʻuluaki polokalama, ko e tatau ia Tonga. Pea ko ʻIsileli mo Tonga, ko e tohoʻi mai pē ia ʻe he ʻOtua ʻa Tonga mei he Pasifiki, ko ʻIsileli ia ʻi Pasifiki. Pea mo ʻIsileli ʻo māmani kātoa. Ko e foʻi ʻīmisi ʻo Siosiua. Ko e ʻīmisi ʻo Siosiua, ko e ʻuhinga Siosiua, ko e fakamaau, ko e fakamoʻui ʻo ʻIsileli. Ko e lea eni ʻa Siosiua ki ʻIsileli. ʻIsileli, fai ā hoʻomou fili he ʻaho ni. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi kia Sihova. Ko Tupou ʻUluaki, ko e Siosiua ia ʻo e Pasifiki. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki maʻa e Pasifiki kātoa. ʻOku ʻikai ko Tonga pē. Maʻa e Pasifiki kātoa. Pea ko e lea eni ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻOmai leva e ongo foʻi lea ko eni. Tupou ʻUluaki ʻi Tonga. Siosiua ʻi ʻIsileli. Ko e taipe ia e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, Solo. Ko ia. Ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e leʻo fakatupou ʻuluaki maʻa Tonga. Ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e leʻo fakasiosiua ki ʻIsileli. Ke tohoʻi ʻa ʻIsileli pea mo Tonga, ko ia ʻa e ʻīmisi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e pule ʻa e kakai. Ka ko e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Pea naʻe fai ai e fuʻu longoaʻa lahi mo e veipā mo e fetāʻaki, ʻo aʻu foki ʻo nau feleaʻaki, taʻefefakaʻapaʻapaʻaki. Ka ko ʻeta polokalama, naʻe tukutuku atu māmālie fakamelino, ʻa e fakamelino. Tau fakamelino muʻa. Ka tau foki ki he hala ʻo tau fononga ai pea mo e ʻOtua, he tatali mai e ʻOtua. ʻOku tatali e ʻOtua mei he meʻa pē ʻe ua. Ko e tāpuaki ke huaʻi, pe ko e faingataʻa ke fakaʻauha. Pea talu ʻeta fononga mai, māhina nounou, naʻe taimi lahi ʻaupito, Solo. Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema, Tīsema, hoko e faingataʻa ʻi Sānuali. Naʻa ku ongoʻi kuo toʻo ʻosi maʻu ʻe au e nonga mo e fiemālie lahi, he hoko e faingataʻa. ʻO ʻikai ko e ʻuhinga ko ha fakamaʻitoʻa, ko ha laumālie fakamaʻitoʻa. Ka koeʻuhi kuo fakakakato ʻe he ʻOtua ʻa hono kailangakiʻi, mou fakatomala, mou fakatomala, mou fakatomala. Solo. Ko ia. Ko e ngaahi faingataʻa ko ē naʻe hoko he puna e moʻunga afi, ko e fakatokanga naʻe, ko e natula e ʻOtua ʻoku ʻikai ke pā pē ha meʻa pea fakaʻauha e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e faingamālie. ʻOku ne hanga ʻo tala mai, ʻoua te ke fou he hala ko ē. Fou hē. ʻOua te ke fou he hala ko ē. Fou hē. Fakatokanga fuoloa moʻoni ʻa e ʻOtua ki Tonga. Ka naʻe hanga kehe pē ʻa Tonga ia ʻo hangē ko e kuonga ʻo Noa. Femoʻuekina pē kinautolu he meʻa pē ʻanautolu. Ka ʻikai ke nau fakatokangaʻi. ʻOku tuʻu e ʻOtua he matapā teuteu ke ne fakaava e loka e matapā. ʻA ia naʻa ta toutou lele mai ai ʻeta polokalama. Solo, ko e moʻunga afi naʻe pā. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa kuo aʻu ʻa Tonga ki ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻataʻatā e ngaahi meʻa naʻa ta lea ki ai. ʻUluaki, fakakaukauʻi pe naʻe fai ha kovinānite pea mo ha fonua muli, ʻo fai e fefakamoʻoni huafa ia e tuʻi. Fiemaʻu ke toʻo ia. Fiemaʻu ke toʻo ia. Tauhi pē ʻOtua ʻe taha. He ʻikai ke tau puleʻanga ʻo e ʻOtua, Kingdom of God, pea tau toe Kingdom of China. No, no. Kuo pau ke tau tauhi e puleʻanga pē ʻe taha. Ka tau Siaina, tau Siaina ʻataʻatā. ʻE olaola ange ia, Solo. He tau toe feinga ke tau puke ʻOtua, hotau nima toʻomataʻu, toe puke mo Siaina, hotau nima toʻohema. ʻOku ke fie tuʻumālie he ʻOtua, pe ʻoku ke fie tuʻumālie ʻi Siaina. Pau pē ke ke fili ʻe koe, he ʻikai te ke toʻo lōua ʻe koe ongo ʻOtua. Foʻi meʻa ia naʻa ta ʻuluaki fakatokanga ki Tonga. ʻE Solo. Kai. Ko e kātoa kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko mai mei Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻataʻatā ai ʻa afi mei moʻunga. ʻUluaki, drugs. Naʻe lea ki ai ʻa afi mei moʻunga. ʻOku ʻikai ke ʻataʻatā meʻa ʻi he puleʻanga ko ena ʻa e PATOA. ʻA ena ʻoku nau hanga ʻo laku kotoa e PATOA ki tuʻa. ʻOku ke ʻilo ʻoku houhau lahi e ʻOtua he meʻa ko ena ʻoku fai ʻe Tonga. Mālie. ʻOku ʻi ai e lave ʻa e moʻunga afi ʻi he PATOA. He ʻoku ʻi ai e kau māʻoniʻoni ʻi he PATOA naʻe ʻosi tala fakavīsone. ʻOku fiemaʻu honau leʻo, nau toki nau taki e fonua. Ka ʻoku ke ʻilo e foʻi vīsone ko ena ʻoku mamata ki ai, ki he taki puleʻanga, taki siasi, ko e ongo faifekau. Ko e faingataʻa, kau ia he meʻa ʻoku hoko ai e faingataʻa ʻi Tonga. Ko hono fakamoʻoniʻi mai, ʻosi. ʻOsi, ʻaupito, ʻaupito. Puleʻanga, mavahe mei he ʻOtua. Siasi, mavahe mei he ʻOtua. ʻE Solo. Mālie. ʻOku fiemaʻu ke fai fakatonutonu ia ki Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻataʻatā e puna e moʻunga afi pea mo e faingataʻa ko ena. ʻUluaki naʻa ʻi ai ʻeta fehuʻi ai, naʻe lave mai hoʻo fehuʻi, pe ko e hā ʻa e faʻahinga kakai totonu ke hū ki he Fale Alea. Ko ia. Naʻa ku ʻoatu ai e fakakaukau ko eni ʻi he vīsone. Fiemaʻu pē tangata faitotonu, tangata moʻui māʻoniʻoni, pea mo e tangata ʻoku lōloa ʻene sio ki he kau masiva mo e kau faingataʻaʻia. Ko e palopalema ʻoku hoko ʻi Tonga. He kuo ʻosi kui ʻa Tonga ia Sesolo. Ko e sio ʻa e puleʻanga Tonga, ʻa ē naʻe tuku ki langi. ʻIkai ke toe aʻu ʻenau sio ʻanautolu ki he masiva. Ko ʻenau sio ʻanautolu, nau sio ʻolunga pē. Sio minisitā pē. Sio palēmia pē. Sio koloaʻia pē. Sio pē ki he ngaahi. Kapau te ta fakamāʻopoʻopo ʻa e tō folofola ʻa e tuʻi. ʻOku kau ia he tō folofola. Ko e lea moʻoni, moʻoni ia ʻo e taʻu ko eni, taʻu foʻou ko eni. Naʻa ku ʻosi hanga puke kotoa e ʻū lēkooti ko ia, tō folofola ko ena ʻa e tuʻi. ʻA ʻene tokanga ki he moʻui fakapotopoto, ke fakapotopotoʻi e lepa, pea mo e kiʻi ivi e kau masiva. Solo naʻa ta ʻosi polokalama naʻa ku ʻosi tuku atu ai, ko e langa e puleʻanga kotoa pē ʻi māmani, ʻoku langa ia he masiva, ʻoku ʻikai ke langa ia he kau tuʻumālie. Kakai nima maʻu taha ko e kakai kau pisinisi. Kakai nima maʻu taha ko e kakai koloaʻia. Mou meaʻi e kau masiva, ko e kakai ia ʻa e ʻOtua. Mahino kia nautolu e ʻOtua. Pea ʻikai ke, ka ko e ta lave ki ai Solo, kātoa, kātoa ngaahi faingataʻa ko eni. Fiemaʻu ʻaki pē naʻa ta ʻosi fakamāʻopoʻopo. Fiemaʻu pē fakatomala. Fiemaʻu ke tau fakaefuefu hangē ko ia ko e meʻa naʻe lea ʻaki ko ē, ko ia ko ē ʻi he folofola. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou kole au ki ai. ʻOku ʻikai ko e taimi eni ia, taimi hala ē Solo, ʻa e lotu. Taimi hala, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. ʻAukai, tau foki ki he keiti, tau foki ki he matapā. ʻO fakaava e loka, tau fakaefuefu, fatongia ia Tupou ʻUluaki, ʻo Tupou Ono. Ko e tau ʻunuʻunu atu eni ke fakamahino e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e mafi, mo e mafai ʻo e tuʻi. Fiemaʻu e tuʻi ia ke ne hanga ʻe ia ʻo uki ʻa e fakaefuefu, fakatomala, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ʻoku lolotonga huki ai e puleʻanga he ʻaho ni. ʻUluaki ko e drugs, kau nōpele. Ko ena, kuo fakaholo ʻosi pē ʻeta polokalama tāpuni. Maʻu mai e foha, maʻu ʻo e nōpele, maʻu mai e foha ʻo e nōpele, maʻu mai e foha ʻo e nōpele. Ko ʻenau fufū e mala he fonua ke aʻu ki fē. Kae ʻaunga e kakai, ʻauhia e kakai. Ko e ʻOtua ʻoku tau fai mo ia, ʻoku ʻikai ko ha tangata ē Solo. Mālie. Ko e ʻOtua ʻoku tau fai mo ia. Pea ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻikai ke fai ia ki ha loto ʻo ha poto, palōfesa, toketā, māʻoniʻoni, faifekau. ʻOku ʻikai ke fai ia ki ha loto ʻo ha tangata. Ko e hā hono ʻuhinga Solo? He ko e ʻaho ni ʻoku muka, ʻapongipongi kuo failau. Hoko mai, mae. Ko e tangata ʻe mate. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu taʻengata, tuʻu taʻefakavaʻevaʻe. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea mālohi ai ki Tonga he ʻaho ni. ʻOku tau ʻoho tautolu ki he lotu. Taʻofi e lotu. Tau foki ki he matapā. Ko e meʻa pē naʻe aʻu ki ai ʻa Ninive. ʻE aʻu pē ʻa Ninive ʻo loka e matapā ʻo ʻoange pē foʻi faingamālie foʻi ʻaho pē 40. Tala he ʻOtua, Siona, ʻalu ʻo lea ki Ninive. Toe pē ʻaho 40 kuo fakaʻauha. Monūʻia Tonga he naʻe ʻosi ʻomi faingamālie lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻOmi Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema, Tīsema, Sānuali, mo e ta kalanga pē fakatomala, fakaefuefu, fakatomala, fakaefuefu. Ko e foʻi meʻa ko ia ʻoku teʻeki ai fai ʻe Tonga ē Solo. Mālie. ʻOku hilifaki pē ʻetau lotu ʻatautolu he funga he houhau ʻa e ʻOtua. Ko e lahi ange ʻetau lotu, ko e lahi ange ʻa e faingataʻa. Ko e leʻo ia, ko e lea ia pea mei he maʻu fakahā. ʻE Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ʻataʻatā e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ko ena, ʻa e fakaʻofa ko ena ʻa e kakai. Mo ʻenau tangutu taʻe ʻi ai ha nofoʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻataʻatā ia mei he fakamaau kākā ʻa e puleʻanga. Ke nau hanga ʻo lako e PATOA ki tuʻa. Feinga kinautolu ke fakatonutonu. Fakafoki mai e kakai naʻe tala he vīsone. He ko e tau fai mo e ʻOtua moʻui. ʻOua te nau feinga nautolu ke tāmateʻi ʻo pehē, ko ʻenau hanga ʻo tāmateʻi e PATOA, he ʻikai mate PATOA ia Solo. He ʻoku ʻi he ʻaofinima pē ʻo e ʻOtua ia e PATOA. Ko ʻene finangalo pē ʻOtua ke ala ki he PATOA, ko ʻene taki ia he PATOA ʻa Tonga kotoa. Mālie. Mālie ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ia ʻoku kamata hono tā silisili ʻaki e polokalama ko ia, ta fuofua polokalama ko ia he ʻaho ni. Kae kehe foki ko e ʻuhinga kuo hangē ko ia ko e fakamatala ʻoku ke ʻomai, ko e kotoa e ngaahi ʻū meʻa ko eni, naʻe ʻosi fakahoko pē ia ʻi he talafekau he ngaahi polokalama, naʻa ta fakahoko mai eni mei Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema pea mo Tīsema. ʻE Faifekau, ko e konga eni ʻoku loto ke ʻoatu ke fakahoko mai haʻo fakamaʻalaʻala mai kimuʻa ke ta ʻunuʻunu atu ke toe loloto ange ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e fakatamaki kuo hoko ʻi Tonga. Ko e ngaahi fekau ko ia naʻe fai hono fakahā. ʻOku ʻi ai foki ʻa e niʻihi ia ʻoku nau tala mai kinautolu ia heʻene hoko ko eni e fakatamaki. Tuku kehe ange hangē ko ia naʻa ku faʻa hanga ʻo ʻoatu, ʻoku ʻikai ke loto ha taha ke fakatamaki, ke fai ha fakatamaki, ke uesia e ha kakai, pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku fai ha fakamaʻitoʻa ki he fonua. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻomai nautolu e fakamatala ko eni ʻo pehē, ko e puleʻanga ko ē mo e palēmia naʻe toki ʻosi, ko e ngāue ʻa e fonua naʻe fai ko e lotu ʻaukai. Lotu pea mo ʻaukai he taimi kotoa pē, pea naʻe ʻikai ke tō ha afā, pea naʻe fakahaofi ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Ko ʻene fetongi pē ʻene puleʻanga, kuo kamata pē ʻi he māhina ʻuluaki pē kuo tō ko e fakatamaki lahi ko eni, puna moʻunga afi, hake mo e ngaahi peau lalahi, ʻo ne haveki ʻa e ngaahi feituʻu ʻi he fonua. Ko e hā hoʻo vakai fakalaumālie ki he tafaʻaki ko eni? Solo, mālō ʻaupito e fehuʻi, pea ko e kau ena e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi ko e ongoʻi taʻemalu e kakai ke nau tuʻu ha tafaʻaki ʻe taha, ke nau lava fakapapauʻi ʻoku moʻui ʻenau tui. Ka kapau te ke hanga fakatokangaʻi, naʻe ʻikai makatuʻunga e malu ʻa Tonga ia mei he puleʻanga kuo ʻosi. Ko ia. Kapau te ta toʻo mai e ngāue ʻaonga e puleʻanga kuo ʻosi, ʻo hili hake ki he funga tēpile. Pea ta toʻo mai e tuku fonua, ʻa Tupou ʻUluaki ʻo hili mo ia ki he tuku fonua. Pea ta toʻo mai mo e ngaahi puleʻanga kotoa. Tupou Ua, puleʻanga Tupou Tolu, Kuini Sālote. Toʻo hake mo Tupou Fā, toʻo hake mo Tupou Nima. Pea hili atu ki ai pea mo e funga tēpile mo e puleʻanga ko eni ʻo Tupou Ono. Ko e fekau ia naʻe ʻosi ʻomai ia, Solo. Ko ia. Mo e tali lotu, ko e ʻuhinga ia naʻe hū mai ai e tehina mo e vīsone ki he laka fakahaʻatuʻi. Ko ia. Ko hono tānaki tuʻungaʻi ia ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Tupou ʻUluaki, kei taki pē maau pē fonua, mo e kovinānite māfana mo e ʻOtua. Tupou Ua, Tupou Tolu, Tupou Fā. Hoko mai ʻa Tupou Nima, kamata moveuveu, takitaha hanga pē ʻi heʻene meʻa pē ia ʻaʻana. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he ʻaho ni. Tatau pē ʻa Tupou Nima mo Tupou Ono. ʻOku ʻikai toe ngāue kakai ʻoku ō ki he puleʻanga ke fai ha ngāue maʻa e kakai e fonua, tautefito ki he kau masiva, mo sio ke faʻu ha lao ke fakamoʻui e masiva. Ko e kakai kotoa pē ʻoku hū ki Fale Alea he taimi ni, ko e feinga ia ki he ʻAlu mo e teunga ko ē ʻoku lahi taha ai he kato. Kapau kato ono e kote, toe kato ua mo e sote, kato fā, kato ʻe ua ʻi muʻa, ua ʻi mui e talausese. Takitaha feingaʻi ʻene kato ke fonu. Ke foki mei Fale Alea, moʻui hono fāmili. Pea ia ʻoku houhau lahi taha ia ʻe ʻOtua. Ko hono liʻaki e kau masiva. ʻA ē naʻa ta ʻuluaki toutou polokalama ai. Ka ʻi ai ha taki ʻe ʻalu ʻo fakatokangaʻi e kau masiva, ʻa ē naʻa tau malanga fakaʻosi taʻu ai. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku toʻo ai e foʻi lēsoni e fakamaau e kuonga fakaʻosi. ʻOmi ʻa kimoutolu kotoa pē. Kuo fakamonūʻia hoʻomou Tamai. Mou ʻomi. He naʻa ku ʻi falemahaki, naʻa mou aʻu ange. Naʻa ku fiekaia, naʻa mou fafanga au. Naʻa ku taʻekofu, pea mou fakakofu au. Meʻa angahala ia ʻoku tō ʻi Tonga he ʻaho ni. ʻIkai toe kehekehe ia mo ʻIsileli ē Solo. Kuonga ʻĒmosi. Fakatokangaʻi ange kuonga e palōfita ko ʻĒmosi. Hanganoa pē ʻa ʻĒmosi ia heʻene tele sukamino pea mo ʻene tauhi manu ʻi ʻuta. ʻOku aʻu atu e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻĒmosi. Hala, ʻoku ou takai ʻa ʻIsileli kuo hala. Mei fale tuʻi ʻo aʻu ki lalo. Ha, ʻoku ou maʻu mai koe ki ʻuta. Haʻu ʻo ʻalu ʻo lea, te u faʻo e lea fakapalōfita ho ngutu. Ke ke ʻalu ʻo lea ki he tuʻi, lea ki he taulaʻeiki ko ē. Ko ʻenau meʻa naʻa tau fai ko e fakahikihikiʻi ai e tuʻi. ʻE Solo, ko e faifekau fakatuʻi kotoa pē ʻoku ʻikai makatuʻunga ke ʻalu. Ke ʻalu ia ʻo hiki e tuʻi. Ko ʻene ʻalu ke fakahoko e fekau ʻa e ʻOtua ki he tuʻi. Sio ki he palopalema. ʻO nautolu ʻo hiki e tuʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻo hiki e tuʻi. Ko e ʻo ʻave fekau ʻa e ʻOtua ki he tuʻi. He ko e kakai ʻa e ʻOtua kuo fakamafaiʻi e tuʻi ke ne hanga ʻo tauhi. Pea ko e fuʻu taʻemahino ia ʻoku ou nofo sio atu ʻi he polokalama ni Solo, pe ʻe fakamahino fakafēfē ki Tonga. Ka ʻoku mau loto ke maʻa Tonga. Monūʻia, toe fakafoki e monūʻia. Tau hanga ki he kau masiva. Pea tau fai, fai totonu, fai māʻoniʻoni ʻa hono fili. ʻOku ke pehē, ko e fili māʻoniʻoni, hono laku kotoa e PATOA, lelei mo e kovi ki tuʻa. Ko e ʻeʻa pē mei he founga ʻa e Fale Alea mo e Puleʻanga Tonga. ʻA ia, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ʻa e ʻuli ia ko ia mei he fale tuʻi ʻo ʻalu aʻu ki he palēmia, ʻalu hifo aʻu ki he puleʻanga, kau minisitā, kau nōpele. ʻIkai ke ʻataʻatā e angahala ia ko ia mei ai. Fiemaʻu ke fakamaʻa kinautolu. Fiemaʻu ke nau fakatafoki kinautolu ʻo hanga ki he masiva. Ko ia. Faifekau, mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ko e mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai. Ko e taha eni e fakakaukau ʻoku ou loto ke tuku atu ange ke ʻomai haʻo fakakaukau ki ai. ʻI he taimi ko ē naʻe fuʻu taimi lahi ko eni ʻoku fai ai e tala, e ngaahi vīsone ko eni kuo tau fakahā ki he kāinga, pe kinautolu naʻa nau fanongo e ngaahi polokalama ko ia, ke fakatomala, fakaefuefu, pea tali e ʻEiki ko ia ʻa e fakamoʻui ki Tonga kotoa. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e lavea e takanofo he ngāue ʻa e takatuʻu. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou loto au ke u ʻoatu ko e hā haʻo fakakaukau ki ai. Kapau naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻa nau tali ʻe nautolu e pōpoaki ʻi Tonga, ʻo nau fakatomala kinautolu ia, mo nau fakaefuefu pea nau tali e ʻEiki ko honau fakamoʻui ʻi he founga loto fakatōkilalo moʻoni mo e tali ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai nai ke feʻunga ʻa e niʻihi ko ia ke nau fakahaofi ʻa Tonga mei he fakatamaki ko eni? Solo, mālō ʻaupito, ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai ʻoku mālie hoʻo fehuʻi, he ʻoku ke fehuʻi hangatonu pē koe he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Ko ia. Manatuʻi e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē, naʻe fai ʻe he ʻāngelo, kapau ʻe hao, kapau ʻe toko 30, pe toko 50 ha kau māʻoniʻoni, Sōtoma mo Komola, ko e hā leva e meʻa ʻe hoko? ʻE kei fakahoko pē fakaʻauha, lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai e kau māʻoniʻoni ai. Ko e tali ko ē ʻa e ʻāngelo naʻa ne fakahā ange, ʻikai, ʻe fakahaofi ʻa Komola, ʻa Sōtoma mo Komola. Pea tukutuku hifo ai e fika ʻi he fepōtalanoaʻaki naʻe fai he ʻāngelo pea mo ʻĒpalahame. Pea ke fakatokangaʻi naʻe tukutuku hifo ai e fika. Toe tali atu leva ʻe ʻĒpalahame, pea fēfē kapau ʻe aʻu ʻo toko 30? Ko e tali ko ē ʻa e ʻāngelo ʻe fakahaofi. Fēfē kapau ʻe toko 10 ʻa e kau māʻoniʻoni? Te u fakahaofi. Te u fakahaofi e fonua naʻa fakaʻauha fakataha ai e kovi mo e angahala mo e kau māʻoniʻoni. Pea ʻalu hifo e fika ʻo aʻu ki he toko taha. Pea ko e tali eni naʻe fai ʻe he ʻāngelo, te u tuʻutuʻuni e māʻoniʻoni ke hiki, kae fakaʻauha e fonua. Ko e meʻa ia naʻe fakaʻauha ai ʻa Sōtoma mo Komola. Ko ʻene ʻikai toe maʻu ha foʻi fika. Sai, ta foki mai ki hoʻo fehuʻi. ʻOku ke ʻilo ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ko e fakaʻauha ena naʻe tō. Monūʻia he ko e fakatokanga. Solo, ʻoku ʻikai ko e fakaʻauha ena kuo tō. ʻOku ke ʻilo ka tō e fakaʻauha, ʻe hake Leviatani ʻo vaʻinga holo he tuʻa pangikē mo e tuʻa fale lotu. ʻOku ʻikai ko e fakaʻauha ena ia. Ko e fakatokanga ena ʻoku tau fononga mo ia. He koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku hao. Ko e kakai ʻoku hao ʻoku kau ai e kau māʻoniʻoni mo e kau mamahiʻi e lotu. Ko e ʻuhinga ʻoku kei hao ʻa Tonga. Ka ʻe aʻu e fika ki he toko taha, pea tuʻutuʻuni e toko taha ke hiki, kae fakaʻauha Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea, ko hono ʻuhinga kei nofo e kakai ia fakafuakava motuʻa, nofo nautolu ʻo siofi ʻe nautolu e lotu motuʻa. Kuonga fakaʻosi, kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Heʻikai te ke toe hao koe ki ha feituʻu. Heʻikai te ke toe ʻamio koe mo haʻo māfiunga mo haʻo fakapulipuli. ʻE taki fua ʻe he ʻOtua ʻo folahi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ilifia manavahē ai ke lea hangatonu ki Tonga. Ko hono ʻuhinga he ko e tuʻu ʻa Tonga he taimi ni, ko ʻene kamata naʻe fakatokangaʻi ange. Mou sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala e fekau, fakaefuefu, fakatomala, fanauʻi foʻou ʻa e moʻui, mou foki kia Sīsū. ʻIkai pē ke ʻunua e kakai ia. Fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko. ʻUnuʻunu mai ngaahi fakaʻilonga. Naʻe ʻikai ʻe Solo, naʻe ʻikai ke toki hoko mai pē moʻunga afi ia. Naʻe tala ʻaki ia e ngaahi fakaʻilonga ʻa e ʻOtua mei langi. Naʻe toto e māhina. Naʻe toto e laʻā. Naʻe tāfea e konga e fonua. Naʻe tō mai he kita. Naʻe tō mai he afā. He ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi. Ko ia naʻa ne ngaohi. Naʻe folofola pē, mou sio ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻŌseni, mou fakatātā moutolu ki hē. Fonua, mou fakatātā moutolu ki hē. ʻOku ke ʻilo kei nofo pē kakai ia he tui fakafuakava motuʻa. Ko e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe lea he poʻuli fakahoko ʻaho. ʻE lea ʻi he ʻaho ni fakahoko ʻapongipongi. Pe vave mai, pe tuai mai. ʻA ia ko e lea ia ʻa e palōfita ko Hapakuki. Vahe 2, pea ko e veesi hono 3. Pe vave mai, pe tuai mai, ka kuo pau ke u aʻu atu. Kuo pau ke aʻu mai e ʻOtua ʻe Solo. Ko ia. Monūʻia Tonga. He ʻoku kei ʻi ai e kau leʻo fakapalōfita ai. ʻOku ʻikai ke tau lau tautolu ki he kau palōfita loi ko ena ko ē, ʻoku nau kailanga ki, mou huhu, mou huhu. Ke huhu ai pē ke tau polio kotoa, kae fai ʻe hai e ngāue puleʻanga. Solo, fakamaama atu e fuʻu kau faifekau ko ena ʻi Tonga. ʻOua te mou huhu. He ʻoku maluʻi kitautolu he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mālō Solo. Mālie. ʻE faifekau, ko e konga eni ʻoku ʻi ai e konga mahuʻinga heni ʻoku fie lave mai ki ai e kau, kinautolu ʻoku nau muimui mai ʻi he polokalama ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki ko eni ʻi hoʻo laveʻi ko ia ʻa e tafaʻaki ki he kāinga PATOA. ʻA ia ʻoku fiemaʻu pē ke fai ha kiʻi fakamaʻalaʻala he tafaʻaki ko ia, pe ko e talafekau ko eni ʻi he vīsone, ʻoku ʻi ai haʻane nofo fakapatonu pē ʻana ke fakahaofi e kāinga, kakai PATOA, pe ko e ʻuhinga ko ʻenau taumuʻa ngāue ki he masiva, pe ko e hā e faʻahinga makatuʻunga ʻoku ke hanga ai ʻo fakakau ʻa e kāinga PATOA ʻi he fakamatala ko eni ʻoku ke fakahoko, kuo hanga he kakai ʻo sītuʻa ʻo laku e kakai PATOA ki tuʻa mei he Fale Alea pea ʻoku houhau ai e ʻOtua. ʻOku ou kole pē ke ke kiʻi toe kiʻi fakamaama mai e foʻi tafaʻaki ko ia, Faifekau. Solo, mālō ʻaupito. Kau e fehuʻi ko ena, fehuʻi lelei ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻuhinga ke tau ʻunu ki ai ʻo fai ha sio ki ai. ʻE Solo, ʻoku natula kehe e ʻOtua mei he tangata. Ko ia. Ta foki ki he foaki e lao ʻi Sainai. Lolotonga pē mana e ʻOtua, hanga e ʻOtua vaheʻi, langa ʻā e ʻOtua he moana vavale. Ko ia. Taʻofi e vai ʻi toʻohema, taʻofi e vai ʻi toʻomataʻu, fakamōmoa loto, kae fononga ai e fānau ʻIsileli. He ko hono ʻofaʻanga. Lolotonga pē ʻenau fononga ko ia, ko e mana lahi taha ia ʻo e Tohi Tapu. Pea ko e mana lahi taha ia ʻo e toʻutangata, pea ʻe pāʻanga ngalu. Pea ʻe ʻauha māmani, kae ʻikai ke ʻauha e foʻi kohi e Tohi Tapu. Sai. Lolotonga pē ʻenau fononga ko ia, nau aʻu mai pea tuʻu ʻe Mōsese, mou nofo hē ʻo lotu. Naʻe ʻikai ke fekau ke nau mohe. Naʻe ʻikai ke fekau ke nau toe ngaohi e fuʻu pulu, ke nau punou kinautolu ki ai. Fakatokangaʻi fakalelei, ʻoku ou takitaki mai, koeʻuhi ke ta aʻu mai ki he fehuʻi. Ko ia. Pea ʻalu ʻa Mōsese ia, mahino ki he ʻOtua. Mou sio ki he faʻahinga natula ʻoku hanga he ʻOtua ʻo kōmoni ʻa māmani, ʻa e fuʻu ʻunivēsi. Hanga he ʻOtua, ko ʻene hila ʻoku tau ki he ngataʻanga e ʻunivēsi, pea ko ʻene hila ki hē ʻoku aʻu ki hē. Ko e māʻoniʻoni kotoa pē ʻoku ʻi loto, mo e angahala, mo e meimei angahala, mo e meimei māʻoniʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe puli ki he ʻOtua, he ko e ʻOtua e tokaimaʻananga. Ka ke hanga fakatokangaʻi e foʻi meʻa naʻe hoko. ʻAfioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e natula fiungofua, natula foʻi vave ʻa e tangata. Pea ne hanga kiʻi take time ʻa Mōsese. Nofo ʻa Mōsese ia ʻi ʻolunga he ʻaho, toe ʻaho ʻe 40. Pea ke hanga fakatokangaʻi ange. ʻOsi hono ngaohi, ko e foʻi fakalea ko ē ʻa e Tohi Tapu, nau fiu he tatali kia Mōsese. Sio ko e foʻi tatali ia ko ē ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki ai. Ko e fakahaofi ʻo māmani, ko e fakahaofi e tangata, ko e fakahaofi e fāmili, ko e fakahaofi e puleʻanga mo e fonua, ʻoku fiemaʻu ha taimi, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha faingamālie ke tau tatali. Kae tesi ʻetau tui. ʻIkai ke malava ia ʻi ʻIsileli. Faʻu pulu kinautolu. Paki e hau mo e meʻa. ʻIkai toe kehekehe mo Tonga. ʻE Solo. Ko ia. Tau ʻomi e taimi ke tau tatali, ʻomi e fekau ke fanongonongo, ʻikai ke tau faʻa tatali. ʻO aʻu foki ʻetau taʻetatali ʻo kape kitautolu. ʻE Solo. Ko e foʻi lea kovi kotoa pē ʻoku ʻalu ki he palōfita pe ko ha faifekau. Talanoa pē eni kau faifekau māʻoniʻoni. He ʻoku ua e kau faifekau. ʻOku ʻi ai e kau faifekau, ko e kau Siutasi. ʻOku ʻi ai e kau faifekau, ko e kau faifekau māʻoniʻoni ʻo hangē ko Taniela. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he māʻoniʻoni ʻo e tangata. ʻOku malava he tangata māʻoniʻoni ke ne fakahaofi e fonua. Sio ki he mafi ʻo e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga, fiemaʻu he ʻOtua ha tangata talangofua, tangata ʻoku mate hono kita, kae fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻE Solo, ko e faingataʻaʻanga e ʻaho ni, pea ʻikai ke, pea fokotuʻu leva ai e foʻi fehuʻi. ʻO ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ngalea ai ki he kau PATOA? ʻE Solo, ʻoku ke ʻilo e kiʻi foʻi tenga naʻe tō ʻe ʻAkilisi ʻi Fale Alea? Kuo ʻosi tupu ia ʻi he fonua. Kuo ʻosi fua ia he fonua. Pea kuo ʻosi moʻui ʻa Tonga ia he kiʻi foʻi tenga moʻui naʻe tō ʻe ʻAkilisi. Naʻe hū ʻa ʻAkilisi he 1987 ki he Fale Alea. Hū atu ko e taimi eni e kai paʻanga. Tapu pea mo e Puleʻanga Tonga. Taimi eni e fāngota e kau tuʻumālie. Mo e houʻeiki mo e nōpele. ʻI he ivi ʻo e kau masiva. ʻAlu atu leva ʻa Kilisi ʻo kalouʻi ʻa e faitotonu, fai māʻoniʻoni, pea mo e tokanga ki he masiva. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fua ai e PATOA. ʻA eni ʻoku toe teka hake ʻa Tonga, ko e ʻuhinga ia e faingataʻa. ʻE lava pē ke u pehē atu, ʻoku ʻuhinga e faingataʻa naʻe tō, ko e kau palōfita loi ko eni ʻoku nau lea mei he tafaʻaki ʻe tuʻu. Tuku ia, ko e ʻOtua eni. Tala mai he ʻOtua ke tau fakatomala. ʻOku kau e fakatomala. Fakafoki mai PATOA ki loto. Koeʻuhi ke fai he kuo ʻosi tupu, kuo ʻosi fua, ʻa e ngāue ia ʻa Kilisi. Ko e fuʻu foʻi feinga ko eni ke tāmateʻi, heʻikai toe hokohoko ʻetau kaka. ʻE faifai pē te tau langa fale he funga e vai. Naʻa ta talanoa ki ai he ta kiʻi polokalama Solo. Naʻe ʻomi ai hoʻo kiʻi fakafiehua pehē. Pea kapau leva ʻe hoko pē mei he ʻū meʻa ia ko eni ʻo taʻe fai ha liliu. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko. Pea ko ʻeku tali ki ai naʻa ku pehē atu. Pea tau kātaki ʻo tali ʻa e haʻu ʻa e afā mo e vai mo e meʻa. Ko ia pē eni ʻoku tau aʻu ki ai. ʻE Solo, ko e ʻuhinga ia e kaungālea ki he PATOA. He ko e foʻi maama makehe ia. ʻI he taimi ko ē naʻe hū ai ʻa ʻAkilisi, ʻo ne fufulu e puleʻanga. Nofo nautolu ʻo sio langa fale, sio langa, sio tufa paʻanga, sio hā. Naʻe pehē pē hono ui ʻo ʻĒmosi. Ko e ui ʻo ʻĒmosi he Tohi Tapu, ko e ʻuhinga ʻĒmosi ko e faitotonu. Naʻe ui ʻa ʻĒmosi ia naʻe ʻikai ui ia ke ʻalu ʻo langa fale. Ko e ui ʻo ʻAkilisi naʻe ʻikai ke ui ia ke ʻalu ia ʻo ʻofa mo ʻalu ʻo fai ha meʻa. Ko hono ʻuhinga kuo ʻosi moʻui ʻi he puleʻanga ia e kai paʻanga mo e moʻui pē tuʻumālie ʻi he kau tuʻumālie. Ko ia pē ʻoku masiva, lau ki tuʻa. Ko e ʻuhinga naʻe hū ʻa ʻAkilisi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou taungālea ai ki he PATOA. He ko e ui makehe ia e ʻOtua. ʻOku fetaulaki ʻene vīsone fakaʻitāniti, pea mo e Tohi Tapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u toe tui ai au ki he lea mai e tafaʻaki ko ena ʻe taha, ʻo kape kia ʻAkilisi. Kape ʻe moutolu hono sino. Kape ʻe moutolu ia he kuo ʻosi tapu mo e māʻoniʻoni. Pea tapu ange mo e ʻea. Kau ʻoatu hono lea totonu. Kuo ʻosi efu e kakano ʻo ʻAkilisi. Ka ko hono laumālie. ʻOku kei tangutu hono laumālie he puleʻanga ʻOtua. ʻO fakaʻamua ha kau ʻAkilisi. ʻA ia naʻe malangaʻi ai e tangataʻeiki palesiteni ʻe Toketā ʻAhio. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, ko e tau ʻoku ʻikai ko e fakaʻauha ena. ʻOku tau ʻunuʻunu atu eni ki he fakaʻauha. Manatuʻi ko Tonga, ka ake pē ʻa e kiʻi foʻi peau mei Haʻatafu ko ʻene tafiʻi kotoa pē ʻa Tonga. ʻIkai ko ha fonua ia ke malu ʻa Tonga. Naʻa tau malu he huafa. Tonga, naʻa tau malu he huafa. Pea ko e huafa eni ʻoku toe fakahoko atu ai e fekau ko eni. Foki ki he huafa. Mālō Solo. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOku ou tui ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fai, pea ʻoku ou tui ʻoku ne tali ʻa e fehuʻi ko eni, pea mo e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe kinautolu ʻoku nau muimui mai ʻi he polokalama ko eni ʻoku ta fononga ai. Pea ʻi he fakakaukau ko ia ʻe Faifekau kuo aʻu mai foki eni, ko e meʻa fakalilifu foki ʻene hoko mai ʻa e fuʻu kapau ko hangē ko hoʻo fakamatala ko e fakatokanga eni ki Tonga. Ko e puna ko eni moʻunga afi Tonga ʻoku ʻomai he ngaahi ongoongo ko ia pea mei he NASA mo e kakai saienisi ʻiloa ʻi māmani, nau fakahoa mālohi ko e puna e afi ki he liunga 500 ʻo e pomu ko ia naʻe hanga ʻe ʻAmelika ʻo lī ko e Hiroshima Siapani. Ko e uesia ko ē naʻe hoko ki he fonua naʻe taʻe hano tatau ʻi hono tohi ko e hisitōlia ʻa e uesia ko eni ki he foʻi pomu pē taha ko ē naʻa nau lī ko ia. Ka ko e mālohi ko eni ko ē ʻo e puna ʻa e afi Tonga, ko e mālohi ʻaupito. Pea fakatupunga ai pea mo e peau kula ʻo ne hake ko ia ʻo ne fai e maumau, ka naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu ia naʻe mamaʻo ange ki South America. ʻAmelika Noate, Saute. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito hono mālohi, ka naʻe fakaʻohovale ʻa e malava ke kei hao ʻa e kāinga, konga lahi taha e fonua, ʻa e kakai, toko fā pē naʻe siʻi mole ʻenau moʻui pē mei ai. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku ou ʻoatu, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻeta polokalama, ko e hā leva e meʻa ʻoku totonu ke fakahoko kitautolu, kakai Tonga, pea mo e kāinga he fonua, ko eni kuo fai e fakatokanga, kuo ʻi ai e ngaahi moʻui kuo mole, kuo ʻi ai e ngaahi ʻapi lahi kuo maumau, kae toe lava pē ngaahi ʻapi ia ko ia ʻo toe langa foʻou. Ko e mei he hoko atu ko eni ki heʻetau fononga, ko e hā e pōpoaki ʻoku ʻomai ke fai ʻaki ha fakatokanga ki heʻetau hoko atu, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke tau hoko atu ki ai. Mālō Solo, mālō pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fehuʻi ʻoku fai, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fehuʻi ʻoku fai, koeʻuhi ko e hā e meʻa te tau hoko atu ki ai. ʻE Solo, ʻoku ʻosi mahino pē hono tali ʻona, ʻoku mahino pē ia, ko e taʻofi, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko eni, ko ʻetau pehē ke ʻoua te tau toe fai ha lotu. Ka ʻoku mahuʻinga ke fai ha ngāue fakafonua, fakapuleʻanga. ʻO hangē ko e meʻa naʻe hoko ʻi Ninive. Ko hono ʻuhinga ki he palōfita ke fakatomala. Sai. Ko hai te ne ʻuhinga ki ia, ʻoku ke ʻilo e foʻi hopo ko ena, e foʻi fono fakafonua. Naʻa ku fiefia au, naʻa ku fakakaukau au ia kuo aʻu ʻa Tonga. Ke ui he tuʻi e fono, ko e foʻi fono ʻo e fakatomala mo e fakaefuefu. Pea fakalele, ka ke manatuʻi Solo. Kapau te tau fai angahala, kapau te tau fai ha meʻa kovi ki he tuʻi, ko e hā e ʻuhinga e toe fakafoki mai e meesi ʻa e ʻOtua, ʻa e meesi ʻa e tuʻi ki he fāmili, pe ko e tokotaha ko ia kuo fakatupu houhau. ʻI he talanoa hisitōlia ko e tui e Louifi, pea ʻalu ʻa e fāmili ʻo fai kole fakamolemole, ʻikai ko ia? Ko ia. Meʻa tatau pē mo ia ki he ʻOtua. Kapau kuo tau fai angahala ki he ʻOtua, ʻoku manatuʻi ʻoku ʻikai ko e angahala fakafoʻituitui eni. ʻOku kehekehe angahala fakafoʻituitui, ʻoku kehe ia mo e angahala fakafonua, ʻoku kehe ia mei he angahala fakapuleʻanga, ʻoku kehe ia mei he angahala fakasiasi. Sai, kapau kuo angahala kātoa e fonua ʻi he ʻuhinga ko eni, kuo ʻosi fakamoʻoni kitautolu ha fonua, ha puleʻanga ke tau kovinānite mo ia. Pea ʻosi ko ia, kuo tau hanga toʻo fakamālohi mei he ʻaofinima e tuʻi ʻo e ʻOtua ʻo ʻave ki ai. Fiemaʻu ia ke fakamonuka e foʻi ngāue ko ia. Sio ki he mamafa e fakatomala Solo, ē? Mālie. He ʻoku ʻikai ke tau tafoki pē ʻe ʻOtua fakamolemole atu, kuo mau fehālaaki, kuo mau hanga foaki kimautolu e puleʻanga ki Siaina. ʻIkai. Fakatokangaʻi ange māhina ni ko Fēpueli naʻe kamata ʻaneafi Solo. Kau kiʻi lave muʻa ki ai. ʻE sai pē? Ko ia, ko ia. Ko e ʻulu ko ē māhina ko Fēpueli. ʻI he fokotuʻutuʻu polokalama ko ē naʻe Siasi Uēsiliana. ʻOku fakalea ai ʻo pehē. Kaveinga ʻo e māhina ko Fēpueli, kovinānite ko e talangofua kakato. Sio ki he foʻi, ko Fēpueli, ʻoku uki kitautolu ke tau fononga pea mo e kaveinga, ko e kovinānite, ko e talangofua kakato. ʻOku ke pehē, kapau te tau fakamolemole ki he ʻOtua kae tuku pē ʻa ʻetau fakamoʻoni huafa e tuʻi ʻi he kovinānite pea mo Siaina, ʻoku ke pehē finangalo mai ʻOtua ki ai? ʻIkai. ʻOku fiemaʻu he ʻOtua ke fakamaʻa. Manatuʻi ʻeta polokalama he fuka. Ko ia. Pea u tala atu ko e motu e fuka, ʻoku ʻikai ke motu ʻo tō ʻo mavahe, motu tautau. Ko e faingamālie ke toe fai hano fix, pe ko hono toe ngaohi, fokotuʻu hangatonu e fuka. Pea ko hono fix ko ia. Fiemaʻu ke hāʻele tuʻi ʻo fakamonuka ʻa e kovinānite mo Siaina. ʻI he meʻa kotoa pē. Mālō ʻaupito Siaina. Ko mautolu ko e fonua naʻe tuʻu ki langi, pea kuo mau fehaʻaki mo langi, ʻoku fakatokanga mai ʻe langi, fiemaʻu pē ke mau foki ange ai. ʻUluaki ia, ko hono ua, ko e angahala kotoa pē, pau ke te hanga ʻo vete ʻete angahala. Ko Tonga ia ʻoku tafoki pē, lolotonga pē uhouhonga e kaihaʻa paʻanga, drugs ʻa e loto fale, ʻo e kau houʻeiki mo e meʻa, kuo tafoki ke lotu ʻaukai. Tuku ā foki hono kākā e lotu. Tau foki ʻo fakatomala. Ko e fakatomala ko e halanga tāpuaki, halanga monūʻia. ʻE mate meʻa kotoa pē mei he ʻOtua. ʻE toe moʻui mai e tuʻu fonua meia Tupou ʻUluaki. ʻO kapau te tau fakatomala, fakaefuefu, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea pehē ai Solo ʻi heʻeta polokalama. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ʻi he taimi ni. Ko e fekau. ʻOku fiemaʻu ʻa ʻEne ʻAfio. Fakatokangaʻi naʻe ʻikai ke u lave ki Heʻene ʻAfio he ʻū meʻa ʻeta ʻū polokalama. Ko e tau aʻu mai eni ʻo hoko e faingataʻa, pea ko e fekau hangatonu pē ki he tuʻi. Fiemaʻu e tuʻi ke ne hanga tānaki hono kakai, hono fonua, hono puleʻanga, pea ne hanga ʻo uki e foʻi fakatomala. Meʻa ia naʻe fai ʻe ʻEseta mo Motekiai. Ko e fonua kotoa pē kuo tō ki he angahala. Fakafoki ʻaki pē fakatomala, fakaefuefu, mo e kole fakamolemole. Ko ʻetau fononga tautolu ko eni ʻe Solo he lotu mo e ʻaukai, ʻoku hangē ia ko e lea ko ē ʻoku fai kia tautolu e kakai Tonga. Kakai loto lahi ke fai ka ʻai kovi. Taʻe fie tukulolo. Fiemaʻu tau tukulolo tautolu ki he ʻOtua. ʻE Solo. Pea ko e fekau ia ʻo e taʻu ni. 2022. Ko e fekau hangatonu pē ia ki he fale tuʻi. Ki Heʻene ʻAfio. Ko koe ʻulu e fonua, ko koe naʻe ʻomi ki ai e ngaahi maʻu fakahā. Ko hoʻo toe haʻu ʻo fakamolemole. ʻOku ʻikai ko haʻatau puʻi ki he tuʻi, ka ko e ʻOtua ʻoku puʻi ki he tuʻi. Tānaki e kakai e fonua. Fai e vete, fai fakamolemole. Pea ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa kuo ʻosi fai ai ha fehālaaki, hangē ko e ngaahi fonua kuo foaki. Pau ke ʻave ia ki he puleʻanga ke talanoaʻi e ʻū meʻa ko ia. Pea tukuange ke taki e ʻOtua ʻaki e leʻo fakapalōfita. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē founga e ʻOtua ke fakavetevete ʻaki. Koeʻuhi kae fakafoki mai māʻoniʻoni e ʻOtua ki he funga e fonua mo e kakai. Pea te tau toe foki leva tolonga ʻo taʻengata. Mālō Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē, ko e kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻoku ou manatuʻi hake, ʻi he ʻaho ni foki Faifekau ʻamanaki ke lockdown ʻa Tonga ʻi he hoko ʻa e 6, ʻa ia ko ʻenau lockdown eni houa ʻe 48, pea toki fai hono review. ʻA ia ʻe review ai pe ko e hā e tuʻunga ki he hoko atu. ʻOku makatuʻunga eni ʻi ha toko ua ʻo e kau ngāue ko ia ʻi he uafu naʻe maʻu kinaua ʻe he vailasi ko eni ko e COVID-19, ʻoku teʻeki ke lava foki ia he sivi mei Tonga ʻo fakapapauʻi pe ko e Omicron, pe ko e kalasi ko ē ʻe taha, Delta, pe ko e hā hono faʻahinga kalasi, ʻoku nau ui fakakātoa pē ʻe nautolu ko e COVID-19 ʻa e hono maʻu ko eni ʻo e puke ko eni. Pea ko e toko ua ko eni ʻoku lolotonga tauhi ia ʻi Tonga ʻi he fakamavaheʻi pea mei he kakai e fonua, pea ʻoku makatuʻunga e teuteu ke fai ko ia ʻa hono lockdown ko ē fonua. ʻA ia ko e ngaahi faingataʻa pē ia kuo pau ke hoko. Tau kei polepole foki he ʻoku kei hao mai Tonga, ka kuo aʻu mai eni ki he tuʻunga, ko e maʻu ko eni, ko e maʻu mei he ngaahi vaka ko ia naʻa nau folau atu ʻo ʻoatu e ngaahi tokoni ʻi he faingataʻa ko ē naʻe hoko, pea tokanga pē ha faʻahinga meʻa ai naʻe malanga naʻe makatuʻunga ai siʻono maʻu ai ʻa e ongo toko ua. Ko eni ʻoku na sai pē ʻi he fakamatala ko ē ʻa e Palēmia, ʻoku ʻikai ke uesia fakasino kinaua, ʻo hangē ko e fakamatala ʻa e Minisitā Moʻui, ka naʻe fakahoko pē sivi ʻa e kau ngāue ko ia he frontline, ʻo maʻu ai e ola ʻoku maʻu kinautolu. ʻA ia, ko e ongo ngaahi tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ke ngata pē he fakatamaki ko eni kuo hoko, ka ʻoku toe ʻasi mai eni kuo aʻu ʻa e COVID-19 ki Tonga, pea ko e taha ia e ongoongo ʻo fakamamahi ia ki he fonua, ko e ʻuhinga he ko e tokolahi e kakai ai ʻoku nau siʻi manavahē ko e ʻuhinga ko e mahaki ko eni. Ka ko e ʻuhinga ko e toenga miniti ko eni ʻe Faifekau, ʻoku ou ʻoatu kiate koe ke fakaʻosi mai pē ʻeta polokalama, ka ta toki hoko atu ʻi he uike ka hoko mai. Mālō ʻaupito Solo, ko e meʻapango pē koeʻuhi ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke ʻomai, ʻomi ʻe koe ʻa e fehuʻi mei he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻikai ke u tui ki ai. Naʻa ta kamata mai pē ʻeta polokalama, naʻa ku ʻosi fakamahino pē. Pea ʻoku hangē pē ko e tangutu ko eni ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku ʻikai pē ke u ongoʻi ʻe au ia ʻoku tō ha mahaki fakaʻauha heni. ʻOsi hanganoa au. ʻOsi hanganoa au ia, ko e meʻa pē ʻoku ou tokanga au ki ai, ko e hā e faingamālie ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke u lea ai folofola, fai pē ia. Pea hoko foki ʻo, ʻi he uike kuo ʻosi Solo, naʻe toki fakaava mai ai ʻemau pota ʻa e ngaahi state, kau ʻa Melipoane, kau ʻa Queensland. Pea talaange ki he fāmili, tau ʻalu tautolu holiday. Pea tali mai e fānau, ke tau ō lolotonga movete ʻa e mahaki ʻoku mālohi, kau talaange, kapau ʻoku fie muimui mai ha taha ʻoku tuʻa pea haʻu, pea ko koe pē ʻoku vaivai ho tui, pea ke nofo koe. Pea ko ʻeku ʻalu pē ko ē, mau ʻalu kātoa. ʻO mau ō ia ʻa e foʻi houa, ʻa e foʻi ʻaho ʻe ono ʻi Queensland, ʻi Gold Coast. Naʻa mau toki foki mai tokolahi ki he uike kuo ʻosi. Ka ko e talanoa pehē Solo, ko e faingataʻaʻanga e ʻaho ni he koeʻuhi ko e, ʻoku talanoa foki ʻa e foʻi toluʻi kuonga, ʻa ē naʻe hoko ai e tau lahi ʻo māmani. Tau ʻuluaki, tau ua, toe tau fakaʻosi ko e tau hono tolu. Naʻe tau meʻafana, tau ʻuluaki, pea tau, ʻo aʻu ki he tau hono ua, ko e tau ko eni ia, ko e foʻi tau eni ia ʻoku fakatuʻutāmaki. He ko e tau ia ko eni, ko e tau, ko e holy war ia, ko e tau ʻaki ia e tuʻi. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou ongoʻi ai ko ē, telia naʻa ku ala ki he tafaʻaki ʻa e kakai ko ē ʻoku nau tui kinautolu ki he huhu. Ka kuo ʻosi, naʻe ʻosi ʻomai e fekau ia. Solo, ko e fekau ia ko ē, ko e fekau ia ki he tama tuʻi, mo hono fale, pea mo e houʻeiki, mo Tonga kātoa, ʻoua te mou huhu. ʻOua te mou huhu kimoutolu. He ko hotau maluʻi ʻoku fai mei ʻolunga. Ka ke sio Solo ki he faingamālie ʻo e ʻofa, mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e foʻi taʻu ʻe ua. ʻOkatopa 2019, ki ʻOkatopa 2020, ʻOkatopa 2021, taʻu ia ʻe ua, ʻene fakatokanga ke ʻoua ʻe huhu ʻa Tonga. He ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ia ʻoku fakamāmani lahi, ke fakaʻauha, ke fakatolonga e tangata. Ko e mahaki ia ko eni ko e huhu, ko e fakaʻauha. Ko e mahaki ko eni ko hono fakapulipuli. Ko hono fakatokosiʻi ʻo māmani. Pea ko ʻeku talanoa ʻaku Solo, luelue koe hoʻo ako mo hoʻo maama fakaʻatamai, kau luelue atu he Tohi Tapu pe te na fetaulaki. Mālie. ʻE. Ko hono ʻuhinga he ʻikai ke u mahinoʻi au ho malaʻe. Ka ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku ke mahinoʻi pē koe hoku malaʻe. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku teuteu ke fakanofo ho tuʻunga palesiteni he māhina ka tuʻu. Mālie lā. Ka ko e talanoa pehē Solo. Taʻu ʻe ua, hono fakatokanga he ʻOtua, kapau ʻe foki e fāmili, fāmili ʻoku, ki he kamataʻanga e ui e ngāue ko eni mei he 1996, mo ʻeku ngaahi malanga fakapalofisai, malanga fakapalofisai, malanga ʻe au tuku atu e meʻa ʻoku teʻeki ai ke vavevavea, ke huʻuhuʻu e kakai ʻe hoko. Ko e meʻa ia ʻoku ou ongoʻi ai ko ē ʻoku mālie kiate au, ʻa e hoko mai ʻo e meʻa ko eni. ʻE Solo, ko Tonga ia naʻe ʻikai ke taumuʻa ia ke huhu. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai maʻu ai ha taha. Pea naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko e minisitā moʻui. Pea naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko e tuʻi. Naʻe ʻuhinga hono taʻofi ʻa Tonga ke ʻoua ʻe huhu. He ko e fonua ia naʻe ʻosi ia hono kovinānite. ʻA eni ko Fēpueli eni, kovinānite, ko e talangofua kakato. Fiemaʻu ʻa Tonga ia ke talangofua kakato ki he kovinānite mo e tuku fonua mo Tupou ʻUluaki. ʻOku kei mānava ʻe Solo. Mālie. ʻOku kei mānava e foʻi tuku fonua. Ka ko hono pango ʻene mānava he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mānava ia ʻe mihi ʻi he foʻi tuku fonua. ʻOsi mihi kinautolu ʻi he kolonavailasi. mo hono ngaahi mafihunga kotoa pē hono fakahingoa. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ke u tali au e huhu. ʻOsi mateuteu au ki faʻitoka. Ka koeʻuhi heʻikai ko, ʻoku ʻikai ke u tali au ke u fetaulaki mo e angahala ko eni ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe māmani ki he kuonga fakaʻosi. ʻOku ke ʻilo hono fakapulipuli, Solo. Mahalo ʻoku toe pē foʻi mafuli ʻe taha pe ua. Hū mai e huhu 666. Pea ko hono faʻo ia ʻa e puleʻanga ʻo e tēvolo ki he sino ʻo e tangata. Ko ʻeku lea ʻaku ko eni ʻoku teʻeki ai ke hoko ia. Kae hoko. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kalo mamahi pē ai, ʻuluaki. Naʻe ʻosi fakahinohino ia au. Sai, kapau naʻe fakahinohino he ʻOtua, he motuʻa ko eni, Solo, ke ʻo tala ki Tonga ke ʻoua ʻe huhu. Ko e hā e meʻa te u muʻomuʻa ai au ʻo huhu? Ko e meʻa ia ʻoku ui ko Siutasi. Ke u kaila Tonga, ʻoua te mou huhu. Pea mou fanongo mai moutolu. Ko e motuʻa ko ē naʻe kaila ko ē mei ʻAositelēlia ke ʻoua ʻe huhu. Ko ia ē ia kuo ʻosi huhu ia. ʻE Solo, ʻoku ʻi ai e kau faifekau ia. ʻOsi ʻi ai e kau faifekau ia, ʻoku ou sio hifo. Ko ʻenau ʻalu ʻanautolu ko e ʻalu tautea. Tala atu e meʻa ke fai, hanga ʻenautolu ʻo liliu. ʻE Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea atu ai ʻi hoʻo lave ki he meʻa ko eni ki he huhu. Pea ko ʻene tuʻu ko ē e huhu, Solo, meʻa pango pē, ʻoku ou kau au ia ʻi he taʻe, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo poupouʻi e huhu. Ko hono ʻuhinga he ko e fokotuʻutuʻu ko eni ia, ko e foʻi paleni ia ko eni ia, naʻe paleni ia mei 2011. Pea ko e paleni ko eni ia, ko hono ʻuhinga ke fakavaivaiʻi ʻa māmani. Ko hono ʻuhinga, kae lava ke fakamanavaheʻi ʻa māmani, kae lava ke ʻaʻau e kakai ʻa e ʻOtua ki he puleʻanga, ki he puleʻanga ʻo e tēvolo. Pea ʻoku ʻikai ke u lea au ia, pehē ke u toe malanga, pea u pehē ke u toe fakaongo kia tōketā, pe ko ha lea mai ha kau poto, pe ko e lea mai ha kau palōfesa. Ko e meʻa pē kuo ʻomi he Laumālie kiate au, ko e meʻa ia ʻoku ou lea ʻaki, ko e meʻa ia ʻoku ou fai. He ko ʻeku tui mo ʻeku falala, ʻoku ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u falala ki ha poto ʻa tangata, he ʻoku ʻia ʻAtonai ʻa hoku ngaahi matavai. Solo, ko e fakaʻamu pē he polokalama ko eni, ke ʻā Tonga. Ko e mahaki ko ena, ko e hā e ʻuhinga naʻe hao ai he taʻu ʻe ua? Hao ʻa Tonga. Ko e hā e ʻuhinga kuo hū mai ai e mahaki ʻi he ʻosi ʻa e faingataʻa? Ko e fakamoʻoni kakato ia ki he meʻa ko eni ʻoku ou lea atu ai. Ko e hū mai ko ena e mahaki, ko e ongo ngataʻa ko ē mei he tala e fekau. Ka, ʻoku malava pē he lotu ke ne hanga taʻofi. ʻOku malava he lotu ke ne tekeʻi, fakaʻauha, tāmate. Selemaia ia, vahe ʻuluaki, ko e veesi hono ono. Naʻe ui ko ē ko e palōfita. Ka naʻe ui ko ia, naʻe teʻeki ke fatu koe. ʻOku ou ʻiloʻi koe. Pea teʻeki ke ke hū mai koe mei he manava hoʻo faʻē, kuo u ʻosi fakatapui koe ko e palōfita. Ke taʻaki, ke maumauʻi, ke fakaʻauha. Kae hā? Kae toe langa foʻou ʻa Tonga. Pea toe tō foʻou ʻa Tonga. Ke tau maʻu mo aʻusia ʻa e monūʻia ʻo e kovinānite talangofua kakato ki hotau ʻOtua. Mālō Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ku fakahā atu foki ko e konga, ko e ʻosi ʻeta taimi, ko e ʻosi ʻeta polokalama. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi fehuʻi heni ʻoku ʻomai fakatautefito ki he huhu. Kiʻi fehuʻi ia ʻoku nounou pē ia, ka te u tuku atu pē, pe te ta toki talanoa ki ai ʻi heʻeta polokalama hoko, pe ʻoku ʻi ai pē hano kiʻi tali nounou ʻoʻona ia, ke lava ke ʻoatu ki he kāinga. Ko e fehuʻi pē kāinga ia, pe ko e anga, ʻoku ʻi ai nai ha angahala ʻi heʻete huhu. Ko e angahala nai ʻete huhu, pe ko e ʻai, pe ʻoku hoko ʻete huhu ko ha angahala ia ʻi heʻetau moʻui fakalotu. Ko e kiʻi fehuʻi pē ia ʻoku ʻomai Faifekau, kapau ʻoku ʻi ai pē hano kiʻi tali nounou ʻoʻona ia, pea sai, pea kapau ʻe fiemaʻu ke fakamatalaʻi lōloa pea te ta toki hoko atu ki ai heʻeta polokalama hoko. Mālō Solo, ko e fehuʻi ia ko ena, nounou pē hono tali ʻoʻona. ʻOku ʻikai ke angahala e huhu, ka ʻoku angahala e kakai naʻa nau faʻu e huhu. Ko ia. Mahalo pē ʻoku mahino ʻeku tali, ē? Mālie. ʻOku ʻikai angahala e meʻa huhu heʻene hū ki he tangata, ka ʻoku angahala ʻa e kakai naʻa nau hanga reform ke fakaʻauha e tangata ʻaki e huhu. He ko e huhu ko ena, fakatokangaʻi pē ʻe koe, ʻai pē foʻi lea nounou. Naʻe tala mai ko e foʻi huhu ʻe tuʻo ua pē, ʻikai ko ia? Ko ia. Toe fakalōloa mai e huhu tuʻo tolu. Toe fakalōloa mai e huhu tuʻo nima pe tuʻo ono pe tuʻo valu. ʻA eni ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai, ko e lea eni ʻa e Tohi Tapu. Ka tau kei tali ai pē huhu e tangata, te tau pōlio ka ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne fai e ngāue. Mālie. Fiemaʻu he ʻOtua ʻene kakai ke moʻui ʻenau tui. Ka ʻoku ke tui naʻe pekia ʻa Kalaisi ʻo tafe hono taʻataʻa koeʻuhi ke fufulu ai ʻeta angahala ʻa koe mo au. ʻOua te ke huhu. Pole ki he ʻOtua, ke ke kaungā mate mo e ʻOtua, kaungā pekia mo e ʻOtua, kaungā tui mo e ʻOtua, kaungā moʻui mo e ʻOtua. Mālō ke kiʻi tali pē ia Solo, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ia ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui, fakamālō lahi ki he kau fanongo kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou muimui mai ʻi he Fafangu ʻo Saione, ʻoku ma fiefia ʻaupito mo talitali lelei kimoutolu, ʻo mou kau mai ʻi heʻetau polokalama, fakaafeʻi atu kimoutolu, mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, te ma toe foki mai pē ʻo hoko atu ʻetau polokalama ko ia, fakauike ʻoku ʻiloa ko e Fafangu ʻo Saione. Ko e meʻa foki ʻoku fakafiefia Faifekau, ʻoku ʻi ai e niʻihi heni, ʻoku ke tala mai foki ʻe fakanofo Faifekau au, kata tokolahi e kau tama, tamai he niʻihi heni, pe ʻoku anga fēfē, ʻeku vaʻinga holo pē tafaʻaki, pea ʻai ke fakanofo Faifekau au, ka ko e anga foki ia e meʻa. Taimi ʻe taha, ʻoku sio e kakai ʻi tuʻa he anga ko ē e fōtunga mei tuʻa. Amen, amen, Solo. Ka ʻoku vakai mai pē ʻa e ʻOtua ki loto pea ʻoku ou tui, kapau ʻoku ʻikai ke taau atu ʻa tuʻa ka ko loto. ʻOua. Amen, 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 Solo. Kāinga, mou fakamālō atu Faifekau, ē. Lava ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻoatu kiate koe, pea mo e fāmili hena, ka toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Tau toki hoko atu he polokalama he uike kahaʻu, ko ʻetau polokalama hoko mei heni, ko e hoko ʻa e fā, ʻa ia ko e polokalama ia talanoa ako mo politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ka mou meʻa ā. Mālō.